Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Ахада Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы официалтә визитла иҟазаара иахишьаалеит ҷыдала уи азы имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Амилаҭтә газеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» 10 шықәсала иазааԥсахьаз гәыԥҩык аԥсуа журналистцәа риубилеитә фотоцәыргақәҵа мҩаԥысит. Атәыла абжьаратә ҵараиурҭақәа компиутертә техникала ацхыраара рыҭоуп. 150 ноутбук еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд аҿынтә ҳамҭас ироуит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аилацәажәара мҩаԥигеит мшаԥымза 16-21 рзы Шьамтәылатәи Арабтә Республика ашҟа иофициалтә визит алҵшәақәа ирызкны. Ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит аделегациа алахәылацәеи иара убасгьы аофициалтә визит аиҿкаара иалахәыз. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит авизит алҵшәақәа гәахәарыла ишидикылаз. Иҳәеит, авизит алҵшәақәа ареспублика Аԥсни Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи рыбжьара ганрацәала еицырзыфеидоу аусеицура ишацхраауа. Дамасктәи авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны ирылацәажәон аекономикеи, абанктә усхки, иара убасгьы ақыҭанхамҩеи, атуризми, аҵарадырреи, акультуреи рызҵаарақәа рзы аусеицура. Аслан Бжьаниа ахада иусбарҭеи аиҳабыреи рнапы ианиҵеит аофициалтә визит аан иалыршаз аиқәшаҳаҭрақәа рынагӡаразы ауснагӡатәқәа азгәарҭарц. Аԥсны Ахада убасгьы аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа идиҵеит Шьамтәыла инхо аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа аҽрымадара арӷәӷәара, зҭоурыхтә ԥсадгьыл ашҟа ихынҳәырц зҭаху ацхыраара рзыҟаҵара. Я хотел бы поблагодарить всех, кто имеет непосредственно отношение к организации этого мероприятия, поблагодарить тех, кто оказал нам содействие, помощь. Вы знаете, что помимо государственных институтов нам помогали бизнесмены. О чём мы там говорили, какие проблемы испытывает сирийская сторона, как бы они видели наше взаимодействие и сотрудничество. Сирия, как известно, находится в экономической блокаде. Она испытывает очень серьёзные сложности из-за этого. Банковская система, она отключена от международных систем платежей. Говорили о том, что они готовы импортировать группа товаров. Она известна. Если есть возможность расширить этот перечень, то это было бы хорошо. По тому количеству тепла, которым мы были окружены, было бы неправильно, если мы не предпримем максимум усилий для того, чтобы вот эту поездку наполнить конкретными шагами. Амҽышаҽны ҳтәыла алхырҭатә ҭыԥқәа рҿы имҩаԥысит аиҭалхрақәа. Мшаԥымза 11 рзы алхыҩцәа рхыԥхьаӡара ахьмаҷыз инамаданы, ҩаԥхьа алхрақәа мҩаԥган Аҟәатәи ақалақь аҩбатәи, 11-тәи, 12-тәи, 18-тәи алхырҭатә ҭыԥқәа рҿы. Иара убас Гагратәи 10-тәи, Галтәи ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥқәа рҿы аиҭалхрақәа мҩаԥган. Аҟәатәи алхратә комиссиа ахада Адгәыр Лагәлаа излеиҳәаз ала, аиҭалхрақәа мҩаԥысит ҳәа иԥхьаӡоуп. Заатәи алкаақәа рыла, аҩбатәи алхратә ҭыԥ аҿы иқәгылаз ԥшьҩык акандидатцәа рахьтә еиҳа алхыҩцәа рыбжьы иоуит Џьумбер Абыхәба. 11-тәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы аиааира игеит Ираклиа Чачхалиа. 12-тәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы Алхас Жьиба. 18-тәи алхратә ҭыԥ аҿы Денис Инаԥшьба. Галтәи ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы иқәгылаз ҩыџьа рахьтә аиааира лгеит Ольга Белоусова. Гагратәи араионтә еизарахь 10-тәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы иқәгылаз Рауль Ӡаԥшь изы рыбжьы рҭиит 98% алхыҩцәа. Аԥсныҟа иааит италиатәи акомпаниа Global Ready ахаҭарнакцәа. Урҭ хықәкыс ирымоуп аихамҩатә станциақәеи авокзалқәеи анаҩс реиҭашьақәыргыларазы. Ари акомпаниа 13 шықәса инарзынаԥшуа аус ауеит Урыстәыла. Уи ахаҭарнакцәа дырԥылеит Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Алхас Барцыц. Аиԥылара иалахәын иара убас Гагра араион архитектор хада Диана Лабада, ахадара аусзуҩцәа. Гагра араион аҿы иҟоуп ҩ-обиект: аихамҩатә станциа апавилиони ақалақь аанҿасырҭеи. Италиатәи акомпаниа аусзуҩцәа урҭ гәарҭеит. Ҳтәыла аихамҩатә станциақәеи аангыларҭақәеи уажәы реиҭашьақәыргылара еиҳаракгьы изыдҳәалоу иаарласны Ростов-на-Дону аҟынтәи ҳтәылахь иаауа акруизтә дәыӷба ауп. Амҩан иара хыџьара иааҭгылоит: Гагра аангыларҭа «Павилион», Афон Ҿыц астанциа «Псырцха», Аҟәа аангыларҭа «Кьалашәыр». Гагрыԥшьтәи аихамҩатә станциа аиҭашьақәыргылара ҩ-етапкны еихшахоит. Псырцхатәи шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылахоит, Кьалашәыртәи аҿы ишьақәдыргылоит аанҿасырҭатә ҭыԥ. Иҳаҩсыз амчыбжь азы акыр ацәажәарақәа зхылҿиааз, Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ аҳаблаҿы иеиҿкааз аҭаацәаратә рҵаратә центр «Страна души» захьӡыз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра имҩаԥнагаз агәаҭарақәа рнаҩс иаркуп. Уаҟа иҟаз ахәыҷқәа ииагоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа арҵаратә центр ашҟа. Ашкол арҵаҩцәа ракәзар, иаарласны Аԥсны аанрыжьырц рыдырҵеит. Иахьатәи аамҭазы ахәыҷқәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр аусзуҩцәа рхылаԥшуеит. Урҭ рҭаацәа анааилак иргара азин рымоуп, аха макьаназ еилкааӡам ахәыҷқәа рҭаацәа ааны ианырго аамҭа. Ԥсҳәытәи амцарцәара еиқәырхаратә хәҭа аусзуҩцәа Урыстәылатәи атурист Владимир Ульянов иԥшааразы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Уи азы Бзыԥ аӡыршьҭра иаваршәны Грыбзеи иареи реилаларҭа аҟынӡа инаӡеит. Амаршрут ахырхарҭа 40 километра аҵанакуеит, аха урҭ аԥшаарақәа лҵшәадахеит. Убри аан Урыстәылантәи хатәгәаԥхарала аԥшаарақәа ирылахәу хырхарҭас ишьҭырхит Гәымсҭа ахыҵхырҭа. Аԥшаарақәа ирылахәуп иара убас Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аиқәырхаҩцәа ргәыԥгьы. Ацәыргақәҵатә зал хадаҟны лаҵарамза 31 рзы иаатит агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟны аус зуаз 2021 шықәсазы зиубилеитә рыцхәқәа ыҟоу ажурналистцәа рфотоцәыргақәҵа. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Ацхыраара ҟанаҵеит афотомаҵзура «Аԥсныпресс РТФ». Борис Ҭыжәба, Руфеҭ Быҭәба, Владимир Чуаз, Сарион Ҭаркьыл, Гьаргь Нарасқәа, Рамиз Барцыц, Давид Киут, Виктор Кәакәасқьыр, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟны еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус зуаз ажурналистцәа ааҩык рфотоқәа араҟа ицәыргақәҵоуп. Хаҭала аиубилиарцәа здыруаз, акыр шықәсқәа аус рыцзухьаз, иара убас урҭ рҭынхацәа ацәыргақәҵа иаҭааит. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Емилиа Киут-ԥҳа. Лара Аԥсны ажурналистцәа реидгыла апремиа алауреат, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» ақыҭанхамҩа аҟәша акорреспондент еиҳабы, Аԥснытәи АССР акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Давид Ҟараман-иԥа Киут имаҭа лоуп. Ари ацәыргақәҵа сара даара исгәаԥхеит, ари аинтерес аҵоуп даара. Ҳара ҳазхәыцуеит иҟалаз ахҭысқәа, иҳаҩсхьаз ахҭысқәа. Арагьы ацәыргақәҵаҟны сабду ипатреҭ ыҟоуп. Убригьы даара аинтерес аҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шәабду ихьӡи жәла? Сабду Киут Давид Ҟараман-иԥа. Иара ажурналист аус иуан, абрагьы иахьа ацәыргақәҵаҟны ипатреҭгьы ыҟоуп. Афотоцәыргақәҵа хықәкыс иамоуп амилаҭтә кьыԥхь зџьабаа ду, аиҳабыратәи абиԥара ргәаларшәара, урҭ рлагамҭа еиҵагылоу ажурналистцәа реилыркаара ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг. Хықәкы хадас иамоуп, иашаҵәҟьаны иахьа аԥсуа газеҭ, аԥсуа милаҭтә кьыԥхь аус аӡыргара, уи иамоу аҭагылазаашьа, уи иамоу апроблемақәа ара аҳәынҭқарра анапхгара шәыҟоуп, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит шәахьааиз, шәазхьарԥшра. Избан акәзар, иахьа аԥсуа газеҭ ажәытәгьы аҿатәгьы ҳаԥхьаҟагьы ишьҭнахырц иақәнагоу, иннагӡараны иҟоу аусқәа даараӡа иҳаракуп амилаҭ культура, амилаҭ ҳәынҭқарра аус ԥхьаҟа агара азыҳәан. Зфотоцәыргақәҵа еиҿкаауа ааҩык ажурналистцәа рџьатә биографиа уагәылаԥшыр иубоит рыԥсҭазаара зегьы агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿиара ишазыркыз. Дара амилаҭтә культура аҿиараҿы рлагала дууп ҳәа азгәеиҭеит ацәыргақәҵа иаҭааз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Раԥхьаӡа иазгәасҭар исҭаху, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ажурналистцәа рхеилак, иахьа ари ацәыргақәҵа еиҿызкааз. Иахьа иаҳбоит ара ааҩык хаҭалатәи рыцхә азгәарҭоит, аха ибзиаӡаны иаҳдыруеит «Аԥсны ҟаԥшь» аҭоурых, аколлектив ду, «Аԥсны ҟаԥшь» агазеҭ аколлектив иалахәын ашәҟәыҩҩцәа, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, иахьа уажәраанӡагьы ари ахьӡырҳәага дуқәа, аԥсуа милаҭ культура злагала рацәаз ауаа ракәын. Убри азыҳәан изгәасҭарц исҭаху убри ауп, иахьатәи аколлектив амаҵ зызуа, Аԥсны Ҟаԥшь аколлектив аус зуо аҭакԥхықәра ду рыдуп, избан акәзар, дара раԥхьагылаҩцәа инарыгӡаз аус даара ихадан, иуадаҩын, убарҭ ирышьашәало аҳаракра хымԥада ишьҭырхроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа аԥсҭазаара ус иҟоуп, аамҭа аҽаԥсахит, аинформациа аганахьала уҳәозар, ахархәагақәа рҽырԥсахит, аха ҳара ҳзы ҳҳәынҭқарра азы акыр иаԥсоуп ас еиԥш иҟоу аҭоурых ду змоу аколлектив еиқәырханы, аԥеиԥш алагала аҳәынҭқарра рҿгьы иаанрыжьратәы. Убри ауп сгәы иаанаго, ирзеиӷьасшьо сҭахуп иахьатәи аколлектив ахаҭарнакцәа ақәҿиара дуқәа, аизҳара, аманшәалара. Агазеҭ Аԥсны Ҟаԥшь аԥхьатәи аномер ҭыҵит мшаԥымза 20, 1921 шықәсазы. Уи атематика еиуеиԥшымызт, аха еиҳа ҷыдала ирзааҭгылон алитературеи, аҟазареи, ашкол ԥсҭазаареи ирызку аматериалқәа. Агазеҭ хықәкыс иаман апартиатә система арӷәӷәара, аԥсуа интеллигенциа реиҵааӡара, реиҵагылара аус аҟны агазеҭ аус ду нанагӡон. Иахьа зиубилеи згәаҳҭо, еиҳараҩӡак Виктор Кәакәасқьыр ида, егьырҭ рызегьы қәрала еизааигәоу роуп. Арҭ егьырҭ рҩызцәагьы ԥшӡала наҟ-наҟ зиубилеиқәа иҵегьы изгәаҳҭо ҟалашт, аха арҭ хазы-хазы урзааҭгылозар, сааҭла иуҳәаша ыҟоуп. Избан акәзар, амилаҭтә журналистика арҿиараҟа аус аҟны дасу рџьабаа рлагала шьардоуп. Иара убас араҟа ицәыргақәҵоуп агазеҭ Аԥсны актәи аномер инаркны 100 шықәса анахыҵуаз агазеҭ афотосахьақәа. Абри амҽхак иалагӡаны, хымԥада, Дырмит Гәлиа инаркны иахьа уажәраанӡа агазеҭ Аԥсны аԥсҭазаара аԥызҵоз ауаа, аԥсуа интеллигенциа, дыҟам уаҩы убри агазеҭ зыԥсҭазаара иадҳәалам. Абри фотосахьак ҽнак Владимир Попов иахьа ицхыраарала абри зегьы ацәыргақәҵа еиҿаҳкааит. Абри амацара иаҳнарбоит автортә актив аҿы итәоу ауаа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа зегьы, аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа. Абарҭ ракәзаара аԥсуа интеллигенциеи аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи агазеҭ Аԥсны иаку ԥсҭазаарак абри агазеҭ аҿы еицымҩаԥыргеит. Ааҩык ажурналистцәа ргәалашәара иазку афотоцәыргақәҵа аартызаауеит рашәарамза 4-нӡа. Уи иаҭаарц рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәҟәыҩҩы, апоет Анатоли Лагәлаа ииубилеи инамаданы, арашәарамза 1 асааҭ 17 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ақәыргыламҭа ддырбараны иҟоуп. Уи режиссиорс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Аспектакль иахьӡуп «Гәҭыхак сымоуп», аиубилиар иажәеинраалақәеи иажәабжьқәеи ирылхуп. Ақәыргыламҭа иалахәуп Аԥсуа драматә театри аҿартә театри рактиорцәеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актиортә ҟазара азанааҭ ала аҵара зҵо астудентцәеи. Ахәылԥаз еиҿыркаауеит ҳтәыла акультура аминистрреи ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи. Ас еиԥш иҟоу арыцхәқәа разгәаҭараз аԥшьгамҭа ҿыц лымкаала рҽазыҟарҵоит аиҿкааҩцәа. Очамчыра араион Ахадара аҵараҟәша аплан инақәыршәаны, ашкол хәыҷқәа апатриотизм рылааӡара иазку ауснагӡатәқәа мҩаԥыргоит. Аҵаҩцәа рыманы архәҭақәа ирҭаауеит, иддырбоит асолдаҭцәа рыбзазашьа, имҩаԥыргоит ахысрақәа. Шьыжьнаҵы араион Ахадара аҿаԥхьа еизеит бжьаратә школқәа рҵаҩцәа гәыԥҩык. Дара, аҵараҟәша аусзуҩцәеи рырҵаҩцәеи рыцны имҩахыҵит аҩбатәи амаҭахысратә баталион ахь. Араҟа ашкол хәыҷқәа шаауаз заа ирдыруан. Аҵаҩцәа ацәаҳәа иаша ианықәдыргыла ашьҭахь идырбан. Акызаҵәык аҳәара иҳамоу, шәмыццакыкәаны, меры безопасности ҳәа изышьҭоу, убри зегьы-зегь шәацныҟәаны, ашьшьыҳәа убыс еиԥш ҳхы мҩаԥганы, иахәҭоу зегьы-зегь ҳахысны, убыс еиԥш шәыҩнаақәа рахь шәцоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ахыбра аҩныҵҟа ашкол хәыҷқәа ҩнагаланы иддырбеит асолдаҭцәа рыԥсы ахьыршьои рҽахьазыҟарҵои ауадақәа, иара убасгьы ахәы ҟаҵарҭа. Афицарцәа ирзеиҭарҳәеит арра амаҵзура ахысраан ахымҩаԥгашьа. Анаҩс аҵаҩцәа рымҩа хан атанктә рота ашҟа. Араҟа дара иддырбеит аколҵтәы техника аус шауа, ирзеиҭарҳәеит уи аҟазшьа рбақәа. Сгәаԥхеит арахь ара, иара иаҳдырбеит арра рхы ишырхырго ҳауаажәлар, акрыфарҭа шыҟаз уада ҳдырбеит, акрыфарҭа уада анаҩс рыԥсы ахьыршьо аамҭа ҳдырбеит, нас иҵегьы ҳааргеит атанковая часть ҳәа иахьашьҭоу. Аҵаҩцәа рныҟәара хыркәшан Нагвалолтәи арратә ҽазыҟаҵарҭаҿы. Араҟа ашәарҭадаратә ԥҟарақәа зегьы ҳасаб рзуны, ашкол хәыҷқәа автоматқәа рыла идырхысит. Ҳааргеит ахысырҭахь, ҳдырхысит. Еиҳаракгьы исгәаԥхеит ҳахьдырхысуаз. атанкқәа рахь ҳахьыргаз. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш ауснагӡатәқәа хықәкы хадас ирымоуп аҵаҩцәа апатриотизм рылааӡара, аԥсадгьыл агәыбылра дыркра. Очамчыра араион администрациа аҵараҟәша анапхгарала абри еиҿкаауп есышықәса. Абарҭ аҵыԥхцәа иҟаҳамҵеит, абри ачымазара иахҟьаны акәымзар, есышықәса иҟаҳҵон. Ахәыҷқәа иалгоз 10-тәи, 11-тәи ашколқәа абас иааганы, часть аҿы инаҳгон, солдаҭк рахьырфо, иахьышьҭало, абас ахәыҷқәа идырбаны, нас атехника, иара иаҵанакуа атехника дырбаны ахысра абас есымша еиҿкааны иҳамоуп, иара аплан аҿы иҳамоуп есышықәса. Араион еиуеиԥшым ашколқәа рҵаҩцәа архәҭақәа ирҭаалоит лассы-лассы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 150 ноутбук ҳтәыла араионтә школқәа ирзеихшоуп. Урҭ еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд Аҟәатәи аофис, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иарҭаз роуп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны ашколқәа ртехникатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы 150 ноутбук рызшоуп. Урҭ рыхәҭак рҿы арҵаратә программа Lifelike шьақәыргылоуп. Уи аурокқәа рҿы 3D амодель ҟаҵарала атехнологиа ҿыцқәа рхархәара алнаршоит. Араионқәа рҟынтәи аҵараҟәша аиҳабацәа иазгәарҭеит ари аҩыза аҳамҭа ашколқәа рзы ишыцхыраагӡахо. Хымԥада, уи цхыраара дууп, иара иахьҳамҭоу акәым, иара атехника ахархәара ду иахьамоу азыҳәан, избанзар ҳазҭоу ашәышықәсаҿы иара уи атехникада ԥсыхәа ыҟаӡам. Еиҳаракгьы абри ачымазараҿ канҳалала ахәыҷқәа рҿы ашколқәа рҿы ара аԥкрақәа аналаргала нахыс, аҩны иҟаз, аусура аҟны иҟаз абри онлайн ҳхы иархәаны аимадарақәа ҳабжьан, избанзар уаҳа уи аамҭа азыҳәан ари иҟанаҵы, аԥкрақәа ҟанаҵы уи зыԥсахуа даҽакы ыҟаӡам, убри азыҳәаны, хымԥада, ари иҵаргәа дууп, ицхыраара дууп. Хәыҷык иуадаҩуп, избанзар иззымдырқәа ыҟоуп, аха ари иҿыцуп, шьҭа хәыҷы-хәыҷла уи еилкааны амаҵ азыруратә еиԥш, шьҭа ахаҵгылара арҭо иалагеит. Аԥсны ашколқәа аноутбукқәа рызшара алыршахеит еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд Аҟәатәи аофис ацхыраарала. Афинанстә цхыраара ҟанаҵеит Жәларбжьаратәи аҿиаразы Америкатәи амаҵзура. Ҳазҭагылоу аамҭа ауадаҩрақәа, аҵаратә система ауадаҩрақәа рацәаны иабо иҟалеит, избан акәзар, ишдыру еиԥш, абри ачкы бааԥс иҟалаз, COVID-19 иахҟьаны ашколқәа русура акыр ус ишыҟаз иаанымхаӡеит. Иахьатәи аамҭазгьы ҳара иаҳбоит ашколқәа, егьырҭ атәылақәа рҟынгьы ашколқәа иаҳа ииасуеит онлайн формат ашҟа. Убри иақәыршәаны ҳаргьы ҳҭахуп Аԥсны иҟоу ашколқәа ироур иаҭаху акомпиутертә техника. Ари ЮНИСЕФ-и Америкатәи аҿиаратә агентствеи рыбзоурала иҟаҵоуп. Ари аԥхьаӡатәи акциоуп имҩаԥаҳго, избан акәзар, иааиуа аамҭазы иҵегьы акомпиутерқәа ашколқәа ираҳҭар ҳҭахуп, акомпиутертә адагьы апроектор уҳәозар, нас иара аҵаратә ҳасабқәагьы раҳҭоит, материалқәагьы раҳҭоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы еиҳа лассы-лассы хархәара роуа иалагеит арҵара атехнологиа ҿыцқәа. Урҭ аинформациатә електронтә рҵаратә знеишьақәа Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы ахархәара рырҭартә еиԥш макьаназы аҭагылазаашьа ыҟам. Уи шьаҭанкыла иаразнак аԥсахра алымшозаргьы, аҭагылазаашьа аиӷьтәразы ашьаҿа ҟаҵоуп ҳәа азгәарҭеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы. Иахьынӡазауала, иара ашкол ахыԥхьаӡара аҵаҩцәа шаҟа инаҿырԥшны, иара убасгьы инахәаԥшны, атехникатә ҭагылазаашьа инахәаԥшны, ашколқәа зегьы акака-акака, иара убасгьы аинтернатқәа рҟны иҟоуп ҩба ахьзалҵыз аҭагылазаашьа, нас иара акласстә ашкол аҭагылазаашьа инақәыршәаны убас ашара мҩаԥган. Ари актәи етапуп, аҩбатәи етап аан иҵегьы ихаҳарҭәаартә еиԥш, иҵегьы иаҳшартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵоит. Ҳгәыӷуеит иахьатәи усмҩаԥгатә ныҳәак ирзаҩызахап ҳашколқәа рҟны, иаҳдыруеит ари адефицит ишеиҳау ираҳҭо ахыԥхьаӡара аҵкьыс, аха макьаназы абри алагьы иара аҵаратә процесс ашьақәыргылара ацхыраагӡахоит ҳәа ҳгәыӷуеит. ЮНИСЕФ ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Аԥхьаҟа еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд Аҟәатәи аофис акомпиутер ахархәаразы азыҟаҵарақәа ҳтәыла арҵаҩцәа рзеиҿкаара азгәаҭаны ирымоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи аҟны аҵыхәтәантәи амшқәа рзы аусмҩаԥгатәқәа маҷымкәа еиҿыркаахьеит. Убарҭ иреиуоуп ааигәа иаатыз, шьҭрала Красноиарск ииз, иахьа 7 шықәса инарзынаԥшуа Аԥсны инхо аҵарадыррақәа ркандидат Елена Назарова лҭыхымҭатә усумҭақәа рцәыргақәҵа. Ҟазара ҳаракыла инагӡоу аҭыхымҭақәа зынӡа 58 ыҟоуп, дара Аԥсноуп иахьаԥҵоу. Убри азоуп ацәыргақәҵа ахьӡгьы Аԥсны ашәыгақәа рҟны ҳәа машәыршақә ишыҟамлаз. Ацәыргақәҵа аартра иалахәын араион ауааԥсыра реиԥш, егьырҭ ақалақьқәа рҟынтә аҟазара абзиабаҩцәа, Урыстәыла абыжьбатәи архәҭа аруаа. Ацәыргақәҵа аартраҿы иқәгылаз зегьы иазгәарҭон аҟаза ишлылшаз Аԥсны аԥсабара аҷыдарақәеи уи иқәынхо ауаа рҟазшьеи баҩхатәра ҳаракыла ацәыргара. 2015 шықәса раахижьҭеи абра Аԥсны дынхоит, Гәдоуҭа дынхоит. Ҳаԥсабара лгәаԥхеит, ҳажәлар ргәаԥхеит, ҳадгьыл лгәаԥхеит. Гәыкала абас лара лхатәушәа, лыдгьыл аҿы дыҟоушәа абас илыдылкыло далагеит. Убри азыҳәан, аҳәара аныҟалҵа, ҳгәы иахәан абас иҳадҳкылт, иҳадҳкылт абри ацәыргақәҵа. Ацәыргақәҵа еиҿызкааз ҭабуп даараӡа, сеигәырӷьан сааит, избанзар, сара аҟазара сазҿлымҳауп, схалагьы зны-зынла бзиа избалоит асахьақәа рҭыхра, аха сара спрофессионалӡам, аха сахьахәаԥшуа даара аҩаӡара ду амоуп иахьатәи ацәыргақәҵа. Елена Николаевна, спасибо вам огромное за ваше творчество, за то, что вы дарите такую красоту нашим жителям. Я с удовольствием принимаю участие в вашей выставке. Спасибо вам огромное. Аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара иҟарҵаз ааԥхьарала, лаҵарамза 1 азы Аԥсныҟа даараны дыҟан адунеи аҿы еицырдыруа, иеилаԥсоу аиндаҭларатә хкқәа рзы ачемпион Хабиб Нурмагомедов. Аха Қырҭтәыла иҟанаҵаз ақәыӷәӷәара инамаданы, Еиду Америкатәи Аштатқәа рҿы Хабиб иқәгыларақәа рзы заа анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәа аанкылахар ҟалоит ҳәа ицәырҵыз ацәажәарақәа ирыхҟьаны, Хабиб Аԥсныҟа дааратәы изыҟамлеит. Абри атәы ааицҳауеит иара именеџьер Ризван Магомедов. Хабиб Нурмагомедов ирҭаз ааԥхьаразы даараӡа иҭабуп иҳәоит. Игәы иалоуп иахьазы ҳтәылахь иаара ахьыҟамлаз, ҳаспортсменцәа қәыԥшцәа рҿаԥхьа дықәгыларатә аҭагылазаашьа ахьимоуз. Убри аан ачемпион иазгәеиҭеит иеилаԥсоу аиндаҭларатә хкқәа рзы иаԥҵоу Хабиб иаб ихьӡ зху ашкол Аԥснытәи аспортсменцәа разыҟаҵаразы рыдкылара ишазыхиоу. Аԥснытәи аспортсменцәа уи ашкол ахь идәықәырҵо ралхра мҩаԥысуеит рашәареи ԥхынгәымзеи рзы. Аиҿкааратә усқәа мҩаԥнагоит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа рашәарамза 1 азы амш бзиахоит, ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, уахынла 13-18, ҽынла 21-26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.